wabarakatuh. Jumpa lagi di channel aku guys, Anis Marta Channel. Di video kali ini aku mau bikin sambal cumi ya guys, yang super pedas. Ini kemarin aku sudah beli cumi. Ini cuminya sudah kepotong kecil-kecil guys, karena nggak ada baby cumi, jadi aku pakai cumi yang ada. Cabenya sekilo sendiri guys. Aku pakai cabai kering ya guys, biar pedasnya tambah nampol. Ini bahan-bahannya. Jangan lupa, ini kemarin aku beli pete guys, tapi cuma 1 biji. Nih ada bawang, apa ini, daun jeruk sedikit, apa ini ya, bawang, apa sih, gula merah guys. Mumpung anak-anak lagi libur, jadi aku menyempatkan untuk membuat sambal baby cumi. Bukan baby cumi sih, sambil cumi ya guys, soalnya cuminya gede-gede alias besar-besar guys. Di sini aku setia pakai ulekan guys, agar rasanya lebih nikmat. Ini aku tuang cabenya guys. Tunggu sebentar ya guys, aku pindah kamera dulu buat cari tempat untuk mengulek. Maaf ya guys kalau dapurnya masih berantakan. Ini aku mau mengulek atau menghaluskan cabenya dulu guys ya. Mencari kesibukan di sela-sela liburnya anak-anak guys. Bahannya cukup gampang ya guys, dan mudah didapat. Bau cabai yang menyengat guys. Aku mau mengulek-ulek dulu baunya sampai halus. Masih berjuang untuk mengulek guys. Sebentar lagi sudah mau halus. Sudah nelen ludah guys. Nanti dimakan pakai nasi anget-anget. Terus berjuang guys, tangan kuli ya guys, jadi kuat untuk mengulek. Sebenarnya sih semua mama bisa ya guys, tapi biasanya mama lebih suka pakai blender karena lebih cepat untuk menghaluskan. Cuman aku lebih suka kalau diulek ya guys, cuma lebih enak kalau diulek aja guys, katanya mbah-mbahku zaman dulu. Alhamdulillah akhirnya sudah halus guys sambalnya guys. Tergoda nggak tuh? Lanjut untuk digoreng. Ini aku goreng guys, biasanya biar bisa tahan lama. Ini biasanya aku pakai stok untuk 2 minggu guys, jadi kalau males masak bisa makan pakai sambal ini aja sudah cukup. Aku masukkan dulu cuminya ya guys, kita goreng dulu cuminya.
Sebenarnya lebih enak pakai cumi kering guys, jadi dia nggak basah. Berhubung aku lagi nggak ke pasar, adanya di tempat aku yang basah, jadi aku beli yang basah, tapi rasanya tetap enak guys. Ini aku goreng sebentar aja guys. Ini aku angkat, lanjut goreng sambalnya guys. Banyak sekali guys. Aroma cabenya menyengat sekali guys. Kita tumis sampai harum guys. Bikin nangis guys aromanya. Wow. Asli mantap guys. Lanjut aku masukkan cuminya guys. Karena cuminya sudah berair, jadi aku tidak tambahkan air lagi ya guys. Tunggu sampai air habis guys. Aku diamkan dulu ya guys. Aku tutup. Sambal cumi sudah matang guys, siap dihidangkan. Cocok dimakan sama nasi anget-anget guys. Dijamin pasti nambah-nambah makannya. Sekian video dari aku guys. Sampai ketemu di video-video berikutnya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. See you, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.